Абзиара шәымаз, сҩызцәа, иахьа шәахьоуп, ус анакәха, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ ахәыҷтәы жәабжьқәа ираамҭоу. Зегь реиҳа аинтерес зҵоу, зегь реиҳа шәзызҿлымҳахаша, иџьабшьаша, ишәгәаԥхаша, хәыҷгьы-дугьы иаҳдырырц иҳахәҭоу ажәабжьқәа шәара ижәбоит абра, ахәыҷтәы жәабжьқәа рыҟны. Астудиаҿы аус зуеит сара, Валериа Адлеиԥҳа. Уаха шәара ижәбарц шәылшоит, ашколқәа зегьы рыҟны аԥсуа бызшәа амчыбжь мҩаԥысит. Абызшәа аспециалист хада лыцәажәара, арубрика «Ижәдыруама шәара?», аспорт жәабжьқәа, амш зеиԥшрахо. Абызшәа зегьы ирыцкуп, уи зегьы аҵанакуеит. Абас иҩуан аԥсуа ҩыра ашьаҭаркҩы, ашәҟәыҩҩы Дырмит Иасыф-иԥа Гәлиа. Ҳара ҳбызшәа ашәышықәсақәа иргәылсны иаауеит, ибеиоуп, иԥшӡоуп, ииашан ухы иузархәар, уҿахәы бзианы иунарҳәоит. Абызшәа аԥсы ҭоуп уи ала ицәажәанаҵы. Ҳбызшәала ицәажәо рхыԥхьаӡара ҭбаахарц азы абызшәадырыҩцәа, арҵаҩцәа, аҵаҩцәа еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа еиҿыркаауеит. Иаҳхысыз амчыбжь ашколқәа рыҟны абызшәа иамчыбжьын. Зегьы рҽазҿыхны рҽазыҟарҵеит ари ахҭыс. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ мҩахыҵит Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ ахь. Ҳара ҳазҭааз ашкол аҟны имҩаԥысуеит аԥсуа бызшәа амчыбжь. Ашколқәа зегь рыҟны иазгәарҭеит абызшәа аныҳәа. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ мҩахыҵит Аҟәатәи ахәбатәи абжьаратә школ ахь. Классцыԥхьаӡа рхатәы планқәа рыман аныҳәа азгәаҭараз, арҵаҩцәа рҽеихшаны ирылатәан. Ҳәарада, зехьынџьара ҳҭыхратә гәыԥ зымҩахымҵӡеит, аха ҳахьнеиз иаҳбаз даара агәахәара ду ҳанаҭеит. Ажәеинраалақәа, ажәаԥҟақәа, абызшәа абеиара, аԥшӡара зныԥшуа ажәеицааирақәа уҳәа рдыррақәа аадырԥшит аҵаҩцәа. Анаҩс 10-тәи, 11-тәи аклассқәа ҳнарыԥхьеит аконференциахь. Уа ажәа хәыҷқәа ирыԥхьеит: аҵас, ақьабз, аԥсуа ихымҩаԥгашьа, итәашьа-игылашьа, ауаҭынхара, досу ҭыԥс иааныркыло. Еиҳаб дызмам нцәагьы димам рҳәоит. Иахьа урҭ Иара убас ҷыдала иалацәажәеит аҭаацәаратә еизыҟазаашьа, досу уалс иду, аибачҳареи абзиабареи аихаҵгылареи шаӡзар акәу реицынхара. Аԥсуа ҭаацәара, урҭ рус-рҳәыс шԥеихшаз? Ажәларқәа зегьы рҿы иҟан ус аиԥш аиҿкаарақәа, аха урҭ зегьы рхатә ҷыдарақәа рыман. Ишԥаҟаз ҳара ҳҿы? Аҭаацәа дырхадан аԥшәма, урҭ рус-рҳәыс еиламырцхакәа ҩбаны ишан, аԥҳәыс уси ахаҵа уси. Ахаҵа ус иаҵанакуан еиҳараӡак аҩны анҭыҵтәи аусқәа, ацәкра, аҽагакра, абаҳча ааӡара, аҭагалара. Иалацәажәеит ажьрацәара, аншьареи аиаҳәшьаԥареи, аншьа есымша аԥыжәара, аиҳабыра шимоу аиаҳәшьаԥа иҿаԥхьа, аншьа уахи-ҽни аӡы дзаагылазаргьы ишичҳауа аиаҳәшьаԥа изы. Аконференциаҿы аҵаҩцәа зегьы хеибарҭәаауан. Сара хаҭала исзымдыруа акыр саҳаит, избеит. Уҟоума, аԥшәма? Ҳаи, сыҟамкәа изуазеи? Уа бзиала уаабеит. Бзиа убааит. Чарала, гәырӷьарыла уашҭа уи дҭалалааит. Сара счароуп. О, аԥшәма! Ҳаи, иҟалазеи, бзиара уҽыжәҵ. Мап, сара сҽыжәҵӡом, сара сшәаџьҳәаҩуп. Утәа, ухаҵкы сцеит, уаншьоуп, амчра утәуп. Сара сгылазааит, сара сеиҳәшьаԥоуп. Уара уҷкәыноуп, аха усасуп, утәа, абжьы уаарган уааит. Иашьатәума асас дкылашьа, сақәшәозар сара, аҩызцәа-ԥызцәа рнаалашьа, аҿыцқәа рырҳара? Иџьашьатәума ачеиџьыказ, сышәыцә сцар хара, сахылымҵи аламыс, сгымкәа Аԥсынра. Аиашаз, аицәажәара еиҿкааз даара исгәаԥхеит. Шаҟа беиара, шаҟа маӡа аҵаҵәахузеи ҳбызшәа, ишԥаԥшӡоу ҳҵасқәа, ҳқьабзқәа, философиатә хәыцшьала ихырҷоуп зегьы. Сара даара акыр сазхәыцуан ҳаныгьежьгьы ҳбызшәа, ҳаԥсуара. Ҳара аҿар иаҳуалу, аха инаҳмыгӡо рацәоуп. Убри ҳаиҭазхәыцроуп, ҳаԥсуа дгьыл есымша ихааӡа ҳбызшәа ықәыҩларц, иара абызшәа ахаҭа шьҭаҳкаароуп. Валериа Агәмаԥҳа, Леон Адлеиба, ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы. Аԥсуа бызшәеи алитературеи аспециалист хада, Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Валентина Аксенти-ԥҳа Ҳалбаҭ ҷыдала ахәыҷтәы жәабжьқәа рзы абызшәа даҳзалацәажәеит. Аиҿцәажәара еиҿылкааит ҳкорреспондент Валериа Агәмаԥҳа. Ҳшьаҳҭа еиҭызуа ҳбызшәа аԥсшәа алшарақәа дууп, аҳәаақәа ҭбаауп. Ҳара ҳҭыхратә гәыԥ мҩахыҵит Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭахь. Оо, бзиала баабеит, Валериа, ҳәа. Абызшәахьы ишәымоу амаӡақәа ҳзаашәыртә. Абызшәа абзиабара ҭаацәара рҿы, уԥсадгьыл аҿы, уқыҭаҿы ишьҭукаауеит ушыхәыҷӡоу. Ауаҩы иара ихатәы бызшәа абзиабара злам иззымдыруа мама, аҟыз ихнахыз акәҷышь даҩызахуеит. Зхатәы бызшәа бзианы издыруа, зхатәы бызшәа згәы азыбло, уи дагьпатриотуп, иԥсадгьылгьы бзиа ибоит ҳәа иҳасабуп. Сара саныхәыҷыз натә исаҳауаз, избоз аԥсуа бызшәа акәын. Иара ашкол санҭала актәи акласс инаркны, 11-тәи рҿынӡа схы здыруа саныҟала, гәҭыхас исымаз абри аԥсуа бызшәеи алитературеи ирызкны сусура еиҿыскаап, ишьҭысхып убри аҩыза азанааҭ ҳәа хықәкыс исыман. Сара сқәыԥшра аамҭа азыҳәан аԥсуа бызшәа ашьапы ашьаҭа ӷәӷәаны иқәгылан. Ашьаҭа ҳәа сызҿу убриоуп, аҭаацәара рҿы, азеиԥшеизарақәа рҿы, ажәлар ахьеилагылоу, аԥсра-абзара, ачара ахьырҳәо, убыс еиԥш ажәлар ахьеилагылоз, даҽа бызшәак ҳаҳаӡомызт, иҳаҳауаз ҳхатәы бызшәа акәын. Убри шьаҭас иӷәӷәаны иҳаман. Валери, сара ибасҳәарц исҭаху, баргьы бықәлацәагьы убриоуп, шәҟәыда, иарбан бызшәазаалакгьы, иарбан бызшәазаалакгьы шәҟәыда, шәҟәы уамыԥхьакәан, ишахәҭоу алитературатә бызшәа ишаҵанакуа ала ацәажәара узҵаӡом. Бызшәала ахшыҩ ыҟаӡам, бызшәала ҟәышра ыҟаӡам. Ауаҩы ма дҟәышуп, ма дгаӡоуп. Иарбан бызшәазаалакгьы ауаҩы акы инҭырҳәцааны, бзиа ибаны иҵар, ашәҟәқәа дрыԥхьо далагар, инаԥшы-ааԥш ҭбаахоит. Лассы-лассы аиҳабацәа рҟынтә иҳаҳауеит, ҳара ҳхаан абызшәа еиҳа аус ауан, аԥсышәала ицәажәоз рацәаҩын ҳәа. Уажәы еиҳа аԥыжәара ргоит атәым бызшәақәа. Ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа рыҟны шамахамзар аԥсышәала ицәажәаӡом. Изыхҟьозеи ус еиԥш аҭагылазаашьа, иаҳԥырхагада ҳхатәы бызшәала ицәажәараз? Ирҳәоит, абызшәа хьанҭоуп, иуадаҩуп ҳәа. Нас, ицәыуадаҩӡамыз ҳабдуцәа уи абызшәала ианцәажәоз? Уажәтәи ҳҿар, нас, саргьы амоҭацәааҩык сымоуп, бара ибықәлацәоуп, рхы шымҩаԥырго, интересс ирымоу збоит, изыԥхьо збоит, егьиуеит, аха маҷӡак ахьысҳара, иара ахатәы бызшәа мацарагьы акәӡам. Адырра аганахьалагьы маҷӡак ахьысҳара, иҵаулоу адырроуп сызҿу. Нас изыхҟьои уи ахьысҳара? Адыррақәа шәрышьҭоуп абри интернетла, ҵаҟа шьаҭа амаӡамкәа хыхь-хыхьла адырра. Аԥсуа бызшәа, ҳәарада, есааира ахьысҳарахь амҩа иануп сҳәар, аӡәгьы гәыбӷан симҭозар ҟалап. Абри знапаҿы иҟоу шәара шәоуп, раԥхьаӡа иргыланы аҵарахьы шәшьапы неихыжәго аԥхьа игылазарц шәхатәы бызшәа. Шәгәы ишԥаанагои, еиқәзырхои иахьа ҳбызшәа? Иахьа ҳбызшәа ҳа ҳауп еиқәзырхарц, ҳара еиқәҳмырхар, шәара еиқәышәмырхар, еиҳаракгьы рыцҳара дуӡӡоуп. Ари зхатәы бызшәала инагыланы зҿахәы зҳәаз иаҟара ибеиоу аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟаӡам сара. Ахатәы бызшәа, иара аԥсуа бызшәа убриаҟара амаӡа аҵоуп, убриаҟара ауаҩытәыҩсатә ԥсихологиа аҵоуп, иџьоушьаратә иҟоу бызшәоуп ҳара ҳбызшәа. Абри абызшәа аныҵ, адунеи аҿы иҟоу абызшәақәа зегьы ааидкыланы ацәыӡ дуӡӡа шроуз аԥсуаа рымацара ракәӡам. Абри ирдырырц, абри еилыркаарц, еилышәкаарц шәара знапы иану шәара шәоуп. Шәхәыцны зны цас ҳәа шәалага. Шәааи, иахьа аԥсышәа мацарала ҳҳәап, ҳгәы иҭоу ҳзыҳәозар аабап ҳәа шәалагар ҟалоит. Убраҟа ишәԥыло ауадаҩрақәа, абри зысԥылеи ҳәа, арҵаҩы лылоума, шәҟәы лоума, абызшәа харҭәаауа, ихарҭәаауа ушнеиуа, уара угәы иҭоу, уԥсы иҭоу, уара узакәыҵәҟьоу злааурԥшуа ухатәы бызшәалоуп. Даҽа бызшәак ала узакәу узаарԥшӡом. Иара ҳабызшәа грамматикалагьы ҵашьа амаӡам. Ԥсҭазаарала иуҵароуп, ажәлар рҿы иуҵароуп, ажәлар рдоуҳа иаҿуҵаароуп. Шәахьеидгылоу, шәахьыхәмаруа, ишәкуа, ишәшьҭуа, шәызҿу зегьы аԥсышәала иаҳҳәоит ҳәа шәалага. Бара аклассаҿ хадара быманы, бхатәы бызшәа шьҭкааны, убри ԥхьаҟа ибго балагар, бара ибҿыԥшуа ҩыџьа-хҩык ҟалоит. Егьи акласс акгьы убыс иҟалоит. Аԥсуареи аԥсуа бызшәеи ҭызгуа ҳара ҳмилаҭ зламаҷу ала 10-ҩык, 20-ҩык ҳамазар иӡӡом. Еиҳараӡак шәара шәықәра иаҵанакуа рҿы. Иҭабуп ҳдырраҭаразы аамҭа ахьышәԥшааз. Иҭабуп ҳәа басҳәоит баргьы, бара бхәыҷны, иахьа ахатәы бызшәа аинтерес кны, убри ашьаҭақәа еилыскаауеит ҳәа са сҿынӡа бахьааиз. Абзиараз. Арубрика «Ижәдыруама шәара» еиҳа-еиҳа ҳагәыланахалеит. Аԥстәқәа, аԥсаатәқәа рдунеи иааҳакәыршаны иҟоу аԥиабыҷаб рыԥшӡара убла хнамкыр залшаӡом. Ааигәа сара саԥхьеит абнатә ԥсқәа ирыԥсҭазаашьоу атәы зҳәо ашәҟәы. Убри иазкуп анаҩстәи анҵамҭа. Абарҭ ижәбо ахьаԥарчқәа алакәқәа, амультфильмқәа рыҟны лассы-лассы иаҳԥылоит. Ақәыцқәа злыҳәҳәо ахьаԥарчқәа ирҭоурыху здыруа шәыҟазаргьы, изымдыруагьы ыҟазар ҟалап. Сара сзы даара аинтерес аҵоуп ахьаԥарчқәа излашәарҭоу, мамзаргьы хәарҭарас ирылоу аилкаара. Ахьаԥарч иашәу ахамы 5000 рҟынӡа ақәыцқәа алыҳәҳәоит. Зегьы ижәдыруеит ахьаԥарч мпылҵас аҽшеикәанарҳәуа. Уи ахыхьчараҿ иахәоит. Уимоу, ахьӡымҳәа мамзаргьы аҳәазеи иареи ааиниар, ахьаԥарч аиааиуеит. Сара сзы иҿыцбарахуп ахьаԥарч ашҳам ишамго, ишаԥырхагам. Ахьаԥарч 36 хаԥыц ҳафыр амазаап. Ахьаԥарч аҵыхәа амамыз џьысшьон, уаагьы сҩашьазаап. Еилҟьақәоуп, ибзианы ицоит, иԥоит, рлымҳагьы ҵаруп, амала ибааԥсны ирбоит. Ахьаԥарчқәа ауҭра иаԥырхагоу шыдрыскьо аиԥш, узларыцәшәашагьы иалаҟоуп. Иаҳҳәап, аҵарақәа рыҭрақәа хдырбгоит, ашыӡ, сальмонеллиоз уҳәа ачымазарақәа еиҭаргоит, апаҿа ацқәа ааргоит, убри азы агәаҽанызаара аҭахуп. Амшәқәа ари ҳдунеи иқәужьҭеи даара акрааҵуеит. Амшәқәа ҳәа ззырҳәо аахкык ыҟоуп. Амшәқәа анныҟәо, ршьапсыргәыҵа ишкьакьоу иқәдыргылоит. Урыхәоит рышьҭахьтәи ршьапқәа ирықәгыларц. Амшәқәа мызла ацәара ишазхиоугьы, хкқәак зынӡагьы имыцәозаап. Иаҳҳәап, амшә шкәакәақәа. Егьырҭ агыгшәыгқәа ирыҽҳарԥшуазар, амшәқәа рыблабара бзиоуп, насгьы аԥшшәқәа еилыҷҷа ирбоит. Амшә шкәакәақәа рыцақәа дууп, зныкала 70 кьыла рыца иҭаӡозаап. Амшәқәа заҵәык роуп аҵиаақәагь акәацгьы зфо. Амшәқәа рыз ачымазарақәа акыр ирыхәаҩтәны ирыԥхьаӡоит. Аспорт жәабжьқәа раамҭоуп. Аспорт абзиабаҩцәа иалыркаауа ахҭысқәа иреиуоуп. Данил Харчлааи Ричи Саҷанааи аԥхьахәқәа ргеит жәларбжьаратәи атурнир аҟны зхы иақәиҭу ақәԥараз. Аиԥылара иалахәын Урыстәыла, Украина, Германиа, Испаниа, Финлиандиа, Латвиа, Литва уҳәа атәыла ҿыцқәа рҟынтәи. Аихшьала иҟарҵаз ала, Данил Харчлаа 65 кьыла зыкапануа рыбжьара актәи аҭыԥ ааникылеит. Ричи Саҷанаа 60 кьыла зыкапануа рыбжьара аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит. Рҩыџьагьы Калининград ақалақь аспортшкол аҟны аҵара рҵоит. Леон Ҵәыџь Урыстәыла дычемпионхеит паратхеквондо аспорт хкы ала. Сабина Кәарҷиаԥҳа хынтәны Аԥсны дычемпионхеит каратэ киокусинкаи аспорт хкы ала. Уажәы ҳҩыза Сариа Агәмааԥҳа даҳзалацәажәоит амчыбжьгьы амшқәа зеиԥшрахо. Ажәа бымоуп, Сариа. Абзиара шәымаз! Амчыбжьгьы амшқәа рҭагылазаашьа аилкааразы ҳара ҳрызҿлымҳауп еиуеиԥшым ахысхырҭақәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаҳарҳәо ала. Уаҵәы аҩаша, амш аԥхара ҽынла 20 градус рахь ихалоит, амра ԥхоит, уахынла 11 градус ҟалоит, аԥшаласра секундк ала 6 метрак инаӡоит. Ахаша, ҽынла 18 градус, ажәҩан аԥҭақәа хылоит, уахынла 12 градус ҟалоит. Аԥшаласра 5 метрак инаӡоит секундк ала. Аԥшьаша, ҽынла 18 градус иԥхарахоит, амырхәагәагьы цәырҵуеит, уахынла 13 градус ҟалоит. Аԥшаласра 8 метрак инаӡоит секундк ала. Ахәаша, 17 градус ҽынла, уахынла 10 градуск ҟалоит. Аԥшаласра 10 метрак инаӡоит секундк ала. Асабша, 17 градус иԥхарахоит, уахынла 10 градуск ҟалоит. Амҽыша, ҽынла 17 градус, уахынла 14 градус ҟалоит. Амчыбжьгьы аҳауа цәаакыра 70 инаркны 90 процент рҟынӡа ҟалоит. Абас иҟоуп амшқәа рҭагылазаашьа амчыбжьгьы. Аԥсабара иаҳзаанаго амшқәа зегьы бзиа ибаны иҳадаҳкылоит. Аҳауа ԥхара ишаҳәо ҳҽеибаҳҭар, ашоурагьы ҳагӡом, ахьҭагьы ҳалалаӡом. Уи зысҳәо, сҩызцәа, ҭагалантәи амш еиҭасрақәа, аԥхара алаҟәра, ахьҭа ҳалнаҵар алшоит. Сара Сариа Гәмааԥҳа ибзеиӷьасшьоит агәалаҟазаара бзиа, абзиараз! Иҭабуп, Сариа. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, ҳҩызцәа! Аинтерес зҵоу ахҭысқәа, ажәабжьқәа ҳара ҳҭыхратә гәыԥ зхьымӡаз жәдыруазар, ҳарзыԥшуп шәажәалагалақәа. Иаашәышьҭыр шәылшоит ахәыҷтәы аредакциахь, мамзаргьы шәыҽҳамаҳәда абри аҭел ала: 121 50 44. Абарҭ ажәабжьқәа ракәын уаха ишәаҳҳәарц иаҳҭахыз. Ҳаибабоит иааиуа ашәахьаҽны Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ. Шәара шәзы астудиаҿ аус зуан сара, Валериа Адлеиԥҳа. Абзиараз!